Progymnasma sive dialogus septimus. Calami praeparatio. Personae: Vedastus, Balthasarus. Vedastus. Quohaud invenuste pingas elementa? Doleo tibi nec chartam esse bonam nec calamos aptos. Balthasarus. Ah, ab his singulis fateor me inopem. Charta nec candida multum, nec firma et plana, sed aspera, scabra et pilis parvissimis plena, quos quam a calami crena detraho, mora scriptioni affertur, quod si non detraho, scis ipse quales efformentur litterae. Sed quod intolerabilius mihi accidit, etiam perfluit. Verum haec culpa sit atramenti potius, quod, quum esset heri spissum valde, aqua nimia effecit dilutissimum et subalbidum. Calamos ad usum accommodare cultello prorsus nescio, et te etiam atque etiam vehementerque rogo, ut hanc rem me doceas, si ipse scias. Vedastus. Ah, miseret me tui, qui paene solus ignores quod condiscipuli tui didicerunt magnam partem. Balthasarus. Libera tu me ista ignorantia. Vedastus. Ausculta igitur. Anserinae pennae sunt ad scribendum in primis appositae, isque plures utimur ac saepius quam pavonum aut cycnorum, quarum illae nimi sunt durae, hae nimis amplae, quamquam diutius bonae permanent atque anserinae. Balthasarus. Teneo. Vedastus. Ex his ipsis anserinis meliores iudicantur quae sunt pellucidae, mediocriter durae, caule longiore, ampliore, firmiore. Quae autem habent caulem brevem, angustum, et sunt admodum durae, ut quae inhaerent extremae alae, non probantur. Balthasarus. Iam noverim deligere pennas. Vedastus. Ubi delegeris, ita parabis. Rescindes caudam. First, you want to get rid of the thing that looks so pretty in a movie. The feather is designed to catch air. If you're writing with a pen that has something that's catching air, it's going to be really hard to write. Plumulas utrimque detraes. Then you get the barb off by grabbing it at the top and peeling down. Scalpelli tergo cavum pennae levigabis. There's this very fine membrane on the outside of the quill. It'll hold onto ink and keep the quill from writing properly unless we scrape it completely off. So take a little steel wool and scrub the membrane off until it's perfectly smooth. Extremum cavi, seu caput, rescindes ex utraque parte, antrorsum et retrorsum, hoc modo ut fiat bifurca. Aspice. Tantum porro resecabis, quantum latus est unguis auricularis digiti. The first cut is made from the back. The exact angle is a matter of taste, but try around 60 degrees. Then do the same from the front, so the two angles match. Balthasarus. Meminero. Vedastus. Post haec in dorso crenam facies, id est calamum cuspide cultelli sive extremo cultello iuste per medium scindes, sic, ut fissio seu incisura diametro dorsi pariter paene aequaliterque respondeat. You take and make a slit by, you don't actually cut it, you want to kind of crack it. Tum ubi adhuc aliquantillum deorsum a fronte exsecueris, then you want to shave this to get rid of the curl of the quill itself. You want it to be flat. A dextris et sinistris acuere calamum et mucronem facere perges, seu aequabis duos illos pediculos sive cruscula. Nunc me vide, Quomodo indita crena utrumque horum absolvam. I'm going to shave it back a little bit so that it'll be the same size. So I'm just going to trim a little bit off of each side. This is a bit like sharpening a pencil. I want to flatten the inside again. And then that's Balthasarus: Observo. Vedastus. Rastellum hoc, quem mucronem antea vocavi, temperatae gracilitatis esse debet, de quo quanto plus abscideris, tanto habebis calamum obtusiorem et grandioribus notis ducendis aptiorem. Dextra tamen pars, in quam calamus, dum scribimus, incumbit, sit aliquanto altior sinistra, quod discrimen adeo fit minutum, vix ut perspiciatur. Age, experiamur hunc nostrum. Accipe, vide an placeat. Quare sic eum capis? Balthasarus: Sic assuevi. Vedastus: Tene pollice et medio digito, molliterque superpone indicem, sic. Ita minus vacillabit manus, et firmius eam chartae imprimes. Sit autem brachium, usque ad cubitum, liberum dum scribis, et pondere suo tabulae seu pluteo innitatur, tota autem manus auriculari. Intuere me scribentem. Balthasarus: Imitabor te ad unguem, et quibuscumque officiis potero, tuam erga me humanitatem aut obruam aut exaequabo.